pu mai le tunu I fe au manga luenga a mai so tapo inga e tau I le atua pe on fe ngai ai le tunu le nei asu Yo I la tau foi sa fe ngai manga luenga ma fe au le nei asu ma lo le fatotoa ma lo le tau atai ma lo le tau tal tonu o nai manuia le nai tu manuia foi ma tau nei mai se la tau lo mai mo mai lungo penga tu failang e ala le tatou tapo inga ne Afiafi leo ta pena mai foi le tatou tapo inga ne Afiafi tatou te faftai ai pele lofa mleanga leo le tua awa oi lava le tangata u manatu mai ia o anga ia le tua ia sa ili mai lava le tangata o lona lofa e lofa muti vale ti ngalo tatou fale tonu maleanga sal e le uma lava le lofa mleanga leo le tua o tatou tapo inga ne Afiafi leo ta pena mai ai le sunga le fafengainga sunga le faifeau ia fale nu tangata ese ma le kalesia e whakasa le vili ia wal tatou tapo inga ne Afiafi tau ina ia ile ngango le tua ia wal fe au tal le o ta pena sunga le faifeau ia fa pa ina foi la mai mo fa fon ile fe au tal le o si mai le mai mo Tatou tapua I le tua. Fetala atu Yesu ia te ilatou. Ai se fia whaasaunga le muina lo naola e mau wai ia te ia. O le wha mau ilo naola o na o au e maua e ia. Tātou talo mo le ngāmpa ia. Mātou te langona ina lava le au sange ma le ngāo I wha le nganga I uluma le atua. Ila mātou tāpua inga nei malau o tunu. O lea o mātou mua I wala au o tuai I lau fio. Li lingi mai lo ngāngpa ia mo I mātou. Whātumu ina lo mātou mātitiwa whale nganga. Mātou te maua ai le mālo sililo. E ofo ina ai le nei tāpua inga. E vi ia ma wha sili na I pēr le suafa ma malu o lau fio. E ala ia Yesu le te talo. Amene. Na tātou pese I le pese ivas furumaleiva le pese tātou te pese ai.
whaitawina o le tusi paia, o le tusi filifilia mo le nei asa e tusa o le whaasinonga le tusi whaitawaso o le EFKS, o le whaalinga i lona mata upu e sifuru mo le lua. O lona foi upu mua e whaangata mai le sifuru mo le fitu. Whaalinga e sifuru mo le lua, foi upu mua e whaangata mai le whaaiunga o le mata upu. Tātou te whaitau whiaua wai ai. Whaafofonga i le whaitau wina o a whionga pa ia alo tātou wari i. Wa i loa fo i le whaailonga tele i le langi, o le whawhine ua ofu i le la, o i lalo na vae le masina, o i lona ulu fo i le pale ali i whetu e se fulu ma le lua. Wa i loa fo i le tasi whaailonga i le langi, whaauta fo i, o le tārako tele mu, e fitu o na ulu ma o na nifo e se fulu, wa i o na ulu o pale ali e fitu. Whanau fo i ia o le tamatane, o le na te pule inu umai le to'o ua mea, o na se ngia e lea o lana tama i le atua i lona no whaari. Ua tau fo i le taua i le langi, o mika ele mana a ngelu ua la tau ma le tārako, ua au fo i le tārako mana a ngelu e tau ai le taua. Ua lafo fo i le tārako tele, o le ngata tuwai lea, ua ingoa i le ti apolo, i le masatani, o le whaasese i le lalolangi uma, ua lafo i fo i le lalolangi, ua lafo fo i ana a ngelu whaatasi maia. Ua lātou manu mālo ia te ia ono le toto o le tamai māmoe, ma le upu ana lātou mau. Ua lātou le whaapele pele ina fo ilo lātou wola ua o i le oti. Wai loa le tārako ua lafo oifo oia i le lalolangi. O na tuli loa lea oia i le whawhino nen whanau al tamtane. O na ruai atu lea i le ngata le vai, e pei o se vaitafe na ilo ngutu i tua o le whawhine, ina ia tawhea o ia i le vai. Ma le sifuru ma le fitu, ia whaamanuia te le maile atua, e ala ilu tātou whaitau i ana Afionga pa ia. Ma ia tū maua te pēa ia te ia lona viinga, nei māso uma e o i le whaavavau. O le pese lua se lau lua se fulu tātou te pese ai.
tātou wifo matatalo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ae, le tamā, le alo ma le angang sa. Le atua e ou le alofa ma le alofa muti muti vale. Le atua ua whaamai aisi o mātou o tunu o Samoa. O lou alofa e tū mau e le liliu e whaamamau. Whaafetai i lou alofa whaamaoni i a Samoa. O whaalia pēr lou wanga le leilo mātou wola i aso uma. E mōri mau pēr mea o lo si o mi ai i mātou i le mātango fio o la o fio. Whaafetai i au mea alofa o le mālosi ma le ola. Ua lea u noa lava o na mātou maua i le aso ma le aso. Mātou te ngā lulue. Ma au na ai o mātou tiute ma vāna awina. E vi ia fo ilo wanga le lei i a Samoa. Hui lava ina whea ngai ma whainga tā o le whaamai. Wa e pui fo i Samoa mai ni mala wha le nātura. O taua ma whe vai a inga. Pe o na wa aia i le lalolangi nei o na pō. Ua au noa fo i se aso e fia ai ma fia whiinu ai lo o tunuu. Pe matua ma titivai. A wai tele pēr lo whaamanuia mai. Whaafetai mo si o mātou tofi mai lau fio. O na lau whanua. Malona ngātai whale tumu i au tamao a inga. A wālo na soifua ma le ola. Whaafetai i lau tala lelei. O lo o mawhai o na whaatala lelei na i pēr Samoa. Ma manuia ai ana tau ma whainga umang. Whaafetai tele, mō au whaamanu ianga ala ese mai mō lau whanau. E vi ia pēr lau o fio, ona o au a fionga pa ia pe i fo ina mātou whaitau nei iai. O loo iai pēr upo le ola, e whaasino ma whaatonu, ia i mātou i o wala e manui ai. Whaafetai le ngā luenga lilo le ngā pa ia, o lo o tu mumusu ina pea i mātou i mea lele i au ina mātou whaia. Whaafetai sili ona o lo i atoanga o lo walofa whaola, na whaalia ia Yesu Keriso. O lona maliu malona toe so i fua manu malo i le oti ma le tuunga mau. Ua mātou maua ai le whaola ina mai le angasala. Ia whaatele ina pea lo vi inga, ma ia tu maua i pea i lau o fio e whaavavau. Lea tu ai, e langona lavalo mātou māsiasi malo o tunuu, e whaafeha ngai malau fio i le nei Afiafi. A wāo i mātou o se whānau e i la, ma pō nā pēr i uluma. E whaamaoni pēr lo walofa mai, a ua mātou le whaamaoni lava i lau fio. Wa avea le mālosi ma le poto, ma mea ua mātou maua, whai māla ua whai ai lava o mātou loto, a e tuu le mea e te whina ngalo i ai. O whai ngau fio na maua i mātou e le whili mā na whao so songa, o na ua mātou le fia whaalongo i lo si ufufonga, e ala i lo ua ngana pa ia. O tele i na mātou fia ia mio pi o mā mio le tonu, ma ua whai maala e a whaida ai langona o nisi o mātou uso a tangata. Telefoi na mātou tau lo suafa, a o mātou wola maala o ma maolava mai le mea e te whina ngalawai. O mātou mumusu e whaalongolongo atu a e ao o mai a o fionga, a wā ua mātou fia pēr i le angasala. E ne atu o toa foi no mātou whaatino ina o mātou tiute, ona ua mātou le whaamaoni. Ia e alofa le atua, whaamangalo mai Samoa. Ia mea le toto tā ua o Keriso na malingi mai le sa tauro, e whaamamaina ai o mātou elelea, ma whaasina ai o mātou loto whainga tā, e langona ina ai le salamo whaamaoni. Alofa le atua, ma whaamanuia mai i a Samoa. Taita ina e lo nganga o mātou taitai whale atunu, ma taitai whale kāle sia, la tau te whaatino ina ai le alofa ma le ami o tonu o la u fio ia la tau fuafuanga, ina ia manuia Samoa,
whapena I lau tala lelei. Whaamanuia lo wa tunu lau tele yo la tu tiute ma whaiva wa au auna ma ngā lulu ai. Ia vea lo la tu so I fua ngā lulu e o ni whisoa soani tā ua mo a inga nuu atu nuu ma lau tala lelei. Whaamanuia tama whanau o Samoa o salalau I so o se tafa o le lalolangi. Whaamanuia o la tu wala awina ma whao ngā ina. Pui pui la tau mai whaingatā o whea ngai ma le lalolangi nei asu. Tu ina tu pea I la o fio si o mātou o tunuu, mo lona manuia ma le sao ngale mū. Whātupu ina pea lo mātou whātu o tua, mātou te loto te tele ai maise I whaingatā o mātou whea ngai ai. Whaamanuia whānaua si o mātou o tunuu, I lo nātou wola o oina. Fuai o lātou mawhau le poto mane ata mai mai lau fio. Ia whaiti tia lo mana nisi o a mionga le lirei, o lo oani e pea I Samoa, I tonu o a inga, nuu ngā luenga, atu nuu male e kāle sia. O le nei fo I vai tau I nau tau mawhainga e fo ia le whawhita uli wa ia I Samoa, whātupu le manosi I au au auna, o loo whita I tunga mo le ola malolo ina, ma le saonga le mua si o mātou o tunu. Ia aua nei a vea le nei whaamai, e whai maala mātou te whisilingi ai lo ua lofa pui pui mai. A ia mātou ono sai pea ma whaatua tua I lau fio, mo lau soa soani e whaalia pea. Whaamanuia mātua o mau Samoa, o e olo o whaiwa I le whaiwa o le tāpuai. Alo whangia e o whaanoa noa, ona o te anga mai e pele I loto mo fina ngalo. Whaatupu ina le whaamoe moe I lau whanau I le lalolangi, o whea ngai ma so o se mawhitianga o le ola. Whaamanuia o auna o lo pue ina le nei tāpua inga, I o lātou tiute ma whaiwa. Whaamana malama mai e lo ua nganga ua fionga o le a fola ina, e lau au auna mai vai ma le whatau waa. A whaia ni mālo longa lo o tunu u le nei pō, whaafu I mātou umai lo o lofa tuanoa. O nisi nā wa mātou te talo le atua, e ofo whātasi ma te talo lilo I le loto o le tangata na maia, ia e alofa ma talia mai. Ona o Yesu wa mātou te talo atua I nei. Amene. Tātou to pese se lau luas fulma le lua. Se lau luas fulma le lua le pese tātou pese.
ina mai au funga ofa le tua i poa ia la whanau. Au wā lama lau tana le lei. Talia ma whaapaia, whaamanuia mai. Ma ia whao ngai na pēr i so se au wala e te whina ngano i ai o mātou tu. Ono Iesu o mātou te tālo o tu e. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Whaonga ina le foi upo esfulu ma le tasi, o le tusi o whaalinga i lona mata upo esfulu ma le lua, e whai ma matua o le launga. Na ua lātou manu mālo ia te ia, ona o le toto o le tamā i māmoe, ma le upo o na lātou mau, ua lātou le wha pere pele ina fo i lo lātou wola uo i le oti. O le manatu au tū, o le neia sae tusa o le whasinonga le tus whaita waso le whakasa. Ala manu malo, mo le kālesia. Ala manu malo, mo le kālesia. O le manatu ta iala fo i lea mo le fontele le kālesia, e whakasa, sa fuafua ina mo le nei masina, ua le whaataunu ina, ona ua wao le whaamai. E whaatalo whaatua i le nei awanoa, le whaife au ma le aulotu e whakasa i le vili. I le e kālesia whaapotutonga Kersiano Samoa, i Samoa nei, mātunu ue mamau. E whaatalo whaatua i fo i le paia sautua whawhau Samoa, mai lava i o nao, se i o i o nei. Mā lo le soifua maua, mā lo le onsai, whaafetai ngā lue, mā lo le whaatua toa i nei vai tau o le whaingata. O le manatu au tū, o ala manu mā lo mo le kālesia, e mawhaifoi o na wha upu ina, o ala manu malo, mo le whanau o le atua. Ai longa i eise tasi e le fia manu malo. Ai sea. Awa o le wha moe moe maua lunga le o so o se tau vivinga, o so o se tau sinionga. O langona fo i e tutupu ai, o le fia ma le ori ori. E malingi fo ilo i mata o le fia, pe ato e tō mānatu i ala na uia mai, e na ia maua le mānu mālo. O ni ala lava ele i whaingo fie. O le mānu mālo fo i e mawhai o na whapea, o le whae ina, o le whaapale ina, o le sele selenga na ui mai se luluunga whaingata. O se taui, po o se whaamanu ianga. E i lava o na tā ua, o ala e sa ili ai i le manu malo, e le whaingo fie. O ala e tumu i ti ngā ma whaingata, e tumu i tau i vinga ma whinaunga, e tumu i tofonga ma whaoso songa. E o ina manu malo, ua matua lai le tino, ma fau, ma le anganga. E mo o mia ai la le lotu tele, o no sai, ma tu mau wha maoni. E mo o mia fo i le ola finau, ma tau wivi to tonu o ti ngā ma whaingata, ina ia maua lava le manu malo. O le tus whaitau o le nei o sae, tus o le whaasinonga le tus whaitau aso o le whakasa, o lo o wha matala i nai whaalinga, nei loa i oane, a o wha aunu ua i le motu o pātamo, ona o le mau i a Iesu Keriso.
Ua whaaulu talaina le matau pue sefululua le nei. O le whawhine na ofu i le la. Whai mai e ofu i le la, o lalo o na vae o le masina, ai pale i whetu e sefulu ma le lua. O le whawhine ua tō, ma ua sauni e whanau. Ua alanga leo tele i ti ngā o na ti ngā whanau. Whai mai a o tau iwi o ia mo na ti ngā whanau. A o lo o tū mai o na luma, se tā rako mata sāwa. E mu, fitu o na ulu, mo na nifo e se fulu. Ua sauni e ai le tama al fafine, pe a whanau mai. A wā ua ia i loa lelei, o le tama e whanau al fafine, e iai le malosi ma le pule au au, e sili atu i lo le malosi o le tarako. E le i tau nuu mo onga o le tarako, a wā na whaafua sei o na sengia e le atua, le tama ina ua whanau i lo na nofo ali i le langi. Ai whaasola le fafine i le vao, i le mea ua tapena e le atua e nofo ai. O le fafine o lo tāua, e mawhaila wao na tātou whaatusa ina i a Maria, malana tama o Yesu Keriso. O le tārako, o le fili, po o sātani ne. So ai ma le maaia i oane o le taua i le langi, i le vao aua le atua, o angelu e taitai e le angelu silisili o Mikaele, ma le aua le tārako ma na angelu. Le taua na tō i lalo ai sātani, ma manu ma lo aua le atua. Ua lafo ifo sātani i le lalonai. Peitai. E le i nofo ai le fili, i lona tau ma whaipea, ina ia manu ma lo i le fafine. Walu e tu li loa le fafine i le vau. Waluai atu i lona ngutu le vai, ina ia ta whea ai le fafine maoti ai. Peitai. Na saunia ele e tua ele whaamanga mai lona ngutu, na te folo ina le vai, ma whaasao ina le fafine. Ua ita le tārako. Mālu atu roa e tau le taua ma le whanau a le fafine, o loo i le lalolangi, o le whanau a le fafine, o i lato uma ua tausi i poloa inga le atua, o i lato ua whātua tua, ma tāo fi mau, i le mau ia Yesu Keriso. Samoa e, le atu pele. O i tātou fōi o le whanau o le whawhine lea. I tātou o tausi i poloa inga, ma tali tonu i le suafa mamalu o lo tātou wari i whaola o Yesu Keriso. Ua tātou i loa fōi, e iai pea sātani i lo tātou lalolangi. Whaasanga tau mai. O le whasiri. E iai se tāua o nei whaalinga mo i tātou. I tātou o le atunu u whai mai ua whaavae i le atua Samoa. Le atunu ua ala langa pea ma whai mai o Samoa ua whaakeru si anu ina. Whaape whea o na moni ia fwoi tau. I lau so i fua, ma lo uola tali tonu i lo tātou wari. Ia tātou tali tonu, ma tātou tu mau wha maori. A wā o le atua, tātou te manu malo ai. Tātou tau iwi, ina ia mawhai o na whaia, ina pea sātani ia i tātou. A ia manu malo pea lo tātou atua. E iai nā i ala tāua, ua whaasino mai e le whaalinga, tātou te ui ai e mau ai le manu malo. O le ala mua, ala o le malamalama. O ala o le malamalama, o ala nā o le atua, o ala e pupula pea, hui le whaamalu manu mai o le pōng sā o whawhita uri, ma tofo tofonga o le ola. O le winga lo loto o le o le whawhine, na la e le la, pale i whetu,
a o lalo na mai o le masina. O nei malama lama na la ai, o malama lama na whaia e le atua. Malama lama e pule i le au, ma pule fo i le po. Hui lama i le tau wha ma tau o le tā rako, ai sa pula ma losi pea le malama lama. O fo linga ma la o le tina. Le ala fo i lea, fina ngalo lo tātou tua, tātou te uiai, tātou te manu malo ai. O ala o le malama lama Samoa, o ala mama, e le o ni ala e pi o pio, ma ni ala wha ala tua, a o ala mi o tonu. O ala ia, e fina ngaro ai le tua. A wha tumuina i tātou i le ala lea, o le malama lama o le tua, e fiu le fili, e pula mailo na pōng sa, e le manu malo. Pe iau na whai mai o ane na tusi e rangaria. Ua pupula mai fo i le pōuli uli i le malama lama. Ai le i manu malo o ia i le malama lama. Lua, o le whātua tua e mo mia e te manu malo ai. O le whātua tua e whea ngai mati ngā. O le whātua tua e whea ngai matofutufonga, matau i vinga o le ola. O le whātua tua, e le o se whātua tua nā o le nofo nofo. Ma whaasa vili ai le lau whau maru. O le whengai ai o le whine malana alanga i o na ti ngā whanau. O le ata le nā o le whātua tua moni. It is faith in vain. Whātua tua lea, pe i fo i o na tautala i ai a apostolo i a popo. O le whātua tua e au noa mani ngā ruenga. O le whātua tua le mate. Aisea, wana te le langona ina tinga, o le whātua tua mo mia e le tua. Whai ngō fie fo i o na maua e le whiri, ma whaaluma ina. Nā o le tō i lalo, le taunu unga, o le tangata whapena. Ma le ala lo na tolu, o le ala i le manu malo, o le whaapele pele ina o le ola, ai maise mo le atua, ma lana tala le lei. O lona winga e tinga ina. E ofo atu atua i aile malosi le tino, ma fau ma ne anganga. E le popole foi, pe a whaina. Ai tau malosi pea, ina ia maua le manu malo. Whetalai tu sa o lava lo tātou wari whaola. O se wha maulo na ola ona o ia ma le tala lelei, e maua eia. O le maua eia, o le manu malo. O le ola wha vavau o ta pena ina e le atua i le langi. Whai mai le leo na sau le wha aringa ina ua manu malo au le atua. A ua lātou manu malo ona o le toto o le tamai mamoe. Ua lātou le wha apele pele ina fo ino lātou wola. E o i le oti. Samoa, e te manu malo. Pe a e wha maulo wola mo Yesu Keriso, malana tala le rei. Whai mai le apostolo Paulo, wai uia te au le tau sinionga. Ua wha pale ina au le ame o tonu, a wasa au tau fi mau i le whatutua. O le Keriso o lo tātou tāpua i ai. O le Keriso pua ngā tia, o ala na ia savalia molo na manu malo, o ala lava e tumu i ti ngā ma whaingata. Pe i tai sa ia le solo muli ai, na ia le wha pele pele ina foilo na ola, ina ia e ola, ma o ola i lon toto. O le taunu unga o na ti ngā, o le manu maloa ia i le whiri. Samoa, o le nei vai tau o whea ngai lo tātou o tunu ma le whainga tā o le whamai. Tā o whi mau le whātua tua. So ia tātou te tuu whesili sili, pe na whape whea o na sao i tua le whamai. So ia tātou te tusi lima,
I au na o lo whitai tunga i lo lātou whātamana. Ia tātou mautinoa, a tātou whapena, e o lava ina tātou whesilingia ai ma le atua, i ia whaingatā. Ta lia i le loto maulalo, whaingatā e tu tupu pēr i le ola, wā o le ala le nā i le mānu mālo. Whai mai le whai tau whaperataria, struggle is the key to success. Sa mo le nā. Ta au fi mau i le whātua tua, ta wiwi whaingatā ma ti ngā. Tau malosi le tau alo whaia pēr i le vāo le leima le leanga, o le taua i le vāo le atua, mana au, ma sa tani mana au. Ia tātou mauti noa foi, e iai pēr le atua whātasi mai tātou, tātou te manu mālo ai. Wai mai na apostolo Paulo, a whai au mai tātou le atua, o ai se whāsangatau mai. Ngā o upu foi o stasi o pese usuina e la o ngā sa. Through fears and troubles, you are always there, Jesus. Tu o tātou loto i le atua, na te whaia i tātou mona. Le ka le sia e whakasa, a o le i whai uina la ulaunga, o te toe fia wha te palawa tātou, i le saunoanga stasi o whaiwhi auto ina o lewa o na maliu, i sana la unga i le fonteli, na ia saunoa i whapea. O le mata upu sili wha e whakasa, e whanau mai loa, sulu mea whaipele. Whātoa ta tala e se lava, i na uanu wifo i le tunga mau. O le ala le nā i le manu malo mo le kālesia. Ia i lea tua pēr le vi inga, le poto ma le whaafitai, e whaavavau. Amen. O le pese se lau onos fun ma le ono, tātou te pese ai. Se lau onos fun ma le ono, pese tātou te pese ai.
le talo whaamanuia. Tu mau mai pēa I lunga o Samoa, malau whanau whātua i le lalonangi atoa, lo manuia le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia, a mata atu nei o lava I le whaavavau. Amen. Na totole niu lo tatou vata apuia mo tatou mtaisili lang e peo na fi tai tunga yai le sunga le fafengain sunga ya fale nu tangata ese mai le kalesia e fakasa le vili faftai mo le fea tala lei e mai se foi o viviinga o le tuon ta pela ai le ainga safu o talo sanga o talo molia tatou te no ni manua wale fainga malanga le atunu le neiva yaso I fe au manga luenga o le talo le ala ata mai mato uma ia ile anga leo le tua famanuia le tua le usunga le fafengainga ia e mo pe le to fa le tua ia wal fe ngai e mtiute mfe au a mesho le vala uina I tono le kalisia anga le fo le tua le faltua ia enreta mal maftanga tina a wata penango ne asa mata ngofia me uma e o lava I ta penango mal ta poai ma lo lava ta pena a leo ta pena mai le tatou pokalame ina via I lonto e whaalu ina whaalua e peon ta pena mai ele sunga le a i mai malua sunga ya Charles Pupi ia mal tatou pokalame ina via o pese ma viingo le atua moli mai ele fe awal tau le e tau ai le fe awal ne Afiafi tau ina whapa ia le ngango le atua lau mai mo whafong ia manu ia tele whasau sango tutoyo le ne Afiafi I le alofa ma le anga leo le atua tau whasau I fua